Assalamualaikum dunsanak, basobok baliak jo Unang Reni. Untuak video kini ko, Unang nio mambuek pisang kapik. Bahan-bahan yang awak paraluan mambuek pisang kapik tu, ko Unang ado pisang batu, untuak luonyo, ko karambia. Assalamualaikum dunsanak, basobok baliak jo Unang Reni. Untuak video kini ko, Unang nio mambuek pisang kapik. Bahan-bahan yang awak paraluan mambuek pisang kapik tu, ko Unang ado pisang batu, untuak luonyo, ko karambia ciek, gulo anau saparampek, daun pandan, ko cetakan kue sapik. Yo dunsanak, awak mulai proses mamasaknyo lai, dimulai dari dibuek luonyo dulu. Untuak mambuek luo, dibalah-balah dulu. Nah, ko dunsanak jadinyo luo karambianyo. Nah, luo karambia ko bisa dimakan jo ikan, ikan timun, pisang kapik, atau makanan lainnyo bisa dunsanak. Jadi dunsanak, tadi Unang tambahan garam saketek, bia gurih. Nah, jadi yang selesai.